الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يصح بيع نتاج النتاج، كقوله: إذا ولدت ناقتي وولد ولدها فقد بعتك الولد، ولا أن يبيع شيئا ويؤجل الثمن بذلك، ولا بيع الملامسة منابذة حصاد، ولا بيعتين في بيعة. Kemudian kita membicarakan lagi selanjutnya jual beli yang rusak atau jual beli yang tidak sah. Nah, kata beliau di sini, di antara jenis-jenis jual beli yang tidak sah karena mengandung unsur ketidakjelasan, ketidakadilan, dan melanggar prinsip-prinsip syariat agama kita. Nah, jenis-jenisnya yang berikutnya adalah jual beli natajun nataj. Natajun nataj ini hasil dari hasil. Nah, ujar sidin, ini adalah jual beli atas sesuatu yang keberadaannya bergantung pada hasil dari sesuatu yang lain di masa depan. Nah, supaya nyaman memahami, kita langsung ke contoh. Contohnya, misalnya ada seseorang yang berkata, "Jika onta saya melahirkan," ini onta betina hamil, lalu ujarnya, "Onta betina saya ini melahirkan anak." Nah, kemudian anak dari onta yang dilahirkan oleh induknya tadi, dia melahirkan lagi. Nah, maka anak kedua, berarti ini cucunya, ya kalo lah, cucu daripada onta pertama nang hamil tadi. "Nah, itu saya jual kepadamu," jarnya. Nah, ini kada jelas kalo lah. Menjual cucu nang belum lahir lagi, bahkan nang, apa, anaknya nang si onta pertama ini aja belum lahir lagi ke dunia, sudah dijualnya cucu ngitu. Nah, ini meskipun ada kesepakatan antara kedua belah pihak, ini tetap kada sah dan haram dilakukan, berdosa. Karena biasanya kaya inilah, nya biasanya rajin nang tukang bepender ini pembeli. Pembeli, ujar pembeli, "Anu, ikam, kita di wadah kita ni sekali kadada pang onta, nyaman sapi ja lah." Ujar pembeli nih, "Anu, aku handak nukar sapi wadah ikam nah," jar. "Tapi aku bisi duit 300 ribuannya aja." Sapi adalah harga 300 ribu, anak sapi aja bisa jutaan, ya Allah, harganya. Nah, lalu nang kaya apa caranya nukar? "Anu, kaya ini aja nah," jar. "Ini kan sapi kam hamil kalo lah?" "Heeh." "Nah, anaknya ngini, kena inya munnya lahirnya betina, otomatis kena inya beranak pulang nih." "Heeh." "Nah, anaknya betina sapi nang masih dalam kandungan ngini kena kutukari 300 ribu." Jadi ujar nang ampun anu nih, apa, ujar ampun sapi nih, "Ah, lumayan ih, 300 ribu." Inya kan perjanjiannya, apabilanya anaknya, si anak sapi ini melahirkan cucunya, maka cucunya itu nang dijual kepada urang ini 300 ribu. Nah, di dalam pikiran penjual, amun misalnya ternyata si anak sapi ini melahirkan jantan berataan, berarti kadada bisi cucu nih, inya untung 300 ribu kan kaitu. Atau ternyata lahirnya betina. Nah, ini ampun duit 300 ribu sudah menjulung bedahulu. "Nah, aku bayar bedahulu 300 ribu, tapi aku tukari kena lah dengan duit 300 ribu ini cucunya si sapi ngini." Cucunya si Sapi ini belum ada lagi. Nah, lalu bayarannya 300.000 sudah kesepakatan bersama. Itu meskipun terjadi kesepakatan bersama itu kada sah. Karena jual belinya bendanya kada ada. Benda nang diperjualbelikan tuh harus ada, harus jelas. Ini. Nah, jadi jar sidin transaksi ini tidak sah karena objek yang diperjualbelikan, anak dari anak onta itu belum ada dan sangat spekulatif. Spekulasinya itu antara ada dan tiada, duitnya sudah dijulung. Amun misalnya ada, nah untungnya ya kalo lah, biar menunggu sampai 2 tahun misalnya, tapi dapat cucunya. Nah, ini ketika inya misalnya bisi cucu si Sapi tadi, diambilnya tuh langsung. Nah, ini nang rugi siapa? Ampun sapi. Ketika sapi ngitu kada bisi cucu pang, nang rugi siapa? Ampun duit. Meskipun ada kesepakatan, ulun rela aja, ulun ridho aja, artinya nah kita menukari jual beli nang cara kaya ini rela aja, itu tetap kada kawa. Itu tetap. Jadi di sini masalah kerelaan itu beda lagi dengan masalah praktek jual beli nang kada sah kaya ini. Ini haram dilakukan meskipun saling berelaan. Pian coba, biniannya suka, pian suka, lalu ke hotelan berdua, suka sama suka tuh haram kah kada? Haram kalo lah. Suka sama suka tapi di luar akad pernikahan haram, karena akadnya kada sah. Meskipun terjadi suka sama suka, akadnya kadada, itu kada, itu haram. Sama kaya jual beli kaya ini, akadnya ada tapi prakteknya salah, tetap haram. Meskipun suka sama suka. Nah, menjual sesuatu dengan menunda pembayaran. Ini yang kedua pulang, orang ini bejual sesuatu. Sesuatu yang dijualnya ini pembayarannya ditunda. Misalnya kaya ini, aku jual banih ni lawan ikam nah, jar. Kena pembayarannya pas cucuku, pas napa, pas anakku nang kawin ngini melahirakan cucunya, melahirakan anaknya berdua. Ini kan nih, urangnya ini misalnya kan ngawinakan anak, kemudian anaknya ini sudah kawin, lalu isuknya bejual banih 100 belik, lalu ujar si nang ampun banih nih, pembayarannya kena lah mun menunggu anakku nang berdua nih melahirakan anak. Ini anu nih, nang anakku nih melahirkan anak nang hanyar kawin nih. Nah, ini kan spekulasi banar nih, ya kalo lah, kapan kalau inya mandul bertahun-tahun pacangan kada bayar urang, ya kalo lah, lumayan nih, siapa nang untung, pembeli nang diuntungkan. Ya kalo kada jelas. Nah, kalau misalnya bayarnya ada kejelasan, kada apa-apa. Nah, kemudian berikutnya di sini ada namanya pulang jual beli wal mulamasah, jual beli mulamasah. Jual beli mulamasah ini terjadi pada masa jahiliyah dahulu, tahu zaman sekarang bisa banyak nih kejadian jua nih. Jual beli di mana akad dianggap sah dengan menyentuh, pembeli menyentuh pada barang tanpa melihat, tanpa meneliti barang tersebut dengan jelas. Pian handak anu, sini ada ja kita bajual iPhone, iPhone 11 dengan harga murah sejutaan aja. Sejutaan aja. Cuman iPhone-nya ini ada nang iPhone produksi iBox, itu kan bilanya iBox tuh bejaringan ya kalo lah, itu larang harganya. Di Shihab aja iPhone 11 tuh iBox tuh bisa 7 juta. Di sini ada misalnya pulang iPhone nang enter, sini ada iPhone nang rusak, iPhone rusak ada jua, iPhone nang kaca pecah ada jua, iPhone nang kada mau hidup ada jua. Nah, ditutupnya pakai kain misalnya. Pian bayar sejuta. Nah, ini ulun ada bisi iPhone bermacam-macam. Bilanya misalnya pian masukakan tangan ke sebelah sini, nah, maka itu sudah iPhone itulah pian tukari sejuta. Pian wajib membayar, jadi duit sejuta tuh jadi ampun ulun. Pian masukkan tangan ke sini, ambil iPhone-nya. Bilanya misalnya pian dapat nang iBox nang bagus, nah untung pian. Bilanya dapat nang rusak pang, iPhone rusak tuh paling 200.000 harganya misalnya. Taambil iPhone rusak. Ini sudah jadi jual beli nih, taambil. Nah, itu kada boleh tuh. Haram, kada boleh jual beli tanpa, apa bahasa kita, dengan hanya lewat sentuhan tanpa melihat dan memeriksa barangnya. Itu namanya jual beli mulamasah. Di sini sidin mencontohkan seperti jar sidin seseorang menyentuh kain di toko tanpa membukanya dan melihat kondisinya. Transaksi langsung dianggap sah. Pian menukar misalnya tapih BHS, ya kalo lah. Nah, tapih BHS ini macam-macam. Ada Cosmo, ada Signature, ada macam-macam, ya kalo lah. Nah, tu nah jar. Itu seberataan satokoan tu tapih BHS saja. Cuman kami tutupi. Pian maambil napa? Ambil ja di situ, sentuh. Nah, itu harganya ujarnya seberataannya setiap per buting itu sejuta. Jadi di sana tuh ada tapih BHS nang harga 300 ribu, ada tapih BHS nang harga 2 juta, ada tapih BHS nang harga 10 juta misalnya, ada nang selawi juta. Bilanya pian bayar sejuta, taambil nang 10 juta, untung, untung pembeli. Bilanya bayar sejuta, taambil nang Cosmo. Cosmo itu kan paling 200 ribu. Rugi 800 ribu. Nah, itu napa tuh? Ini namanya jual beli mulamasah, ini kada sah. Kada sah. Untung di wadah kita kadada memberlakukan. Ya kanya di wadah kita rame nang kaya ini nih, bala aja lagi nang turun. Kenapa? Karena ini akan mengundang murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman dulu, zaman Nabi Syuaib itu kan maksiat nang dilakukan oleh kaum Nabi Syuaib tu bejual beli nang kada pas, menimbang timbangan membunguli. Nah, ini murka Allah Ta'ala turun. Nah, jadi transaksi ini tidak sah karena pembeli tidak memiliki pengetahuan yang memadai tentang barang yang dibelinya. Ya, taambil seadanya. Ini ulun pernah jua melakukan jual beli nang kaya ini. Anu, apa ngarannya, cuman harganya ya normal lah, harganya normal. Anu, jar ulun nih, adakah jar ulun lagi tapih nang bagus nih? Tapih nang bagus nih adakah lagi? Oh, pian handak kah, Guru, jar, iih. Di pasaran itu harga per buting, harga per buting tapihnya itu tuh merek Yakult lah, nyaman tapihnya, tipis dipakai, liwar nyamannya kaya itu nah. Kalah BHS gin kalah lawan tapih ngitu. Jadi sebuting, apa ngarannya tuh, sebuting sekodi itu kan isinya 10. Nah, jadi anu, Guru ai, pian harus nukar dua kodi, kada kawa sekodi, jadi 2 juta nukarnya. 2 juta nukar. Kemudian di dalam tapih itu kita kada kawa milih warna, motif. Padahal kita kan ada katuju tuh motif-motif macam-macam. Cuman ketika apabila kita nukar tapih kaya itu, itu kada kawa bapilih lagi motifnya, sudah acak, secara acak. Ya sudah, terima apa adanya. Tapi mun kita tuh lah sebuting-sebuting tapih itu mun sekodi itu sejuta, dua kodi 2 juta kan isinya 10 misalnya. Itu berarti apa? Kita nukar sebuting tapih itu 100 ribuan aja. Nah, rata-rata orang menjual tapih nang nyaman dipakai, nang tipis tuh di pasaran kadada di bawah 200. Dua setengah orang bajual, 220 rata-rata. Nah, ulun dapat seitu tadi. Nah, setelah dibuka ternyata hanya ada tujuh buting nang bagus. Tujuh buting ini aja nang ulun sayangi. Nang kada bagusnya pang, nang kada bagusnya ini cecobaan ai ulun jual 120 per buting. 100, 150, 150. Jadi ulun cobai sakalinya payu banar tapihnya dahulu tuh. Iih, 150 mun 20 kurang 7 berapa tuh? Dua, anu, 13 kalo lah. Nah, 13. Kalaunya kita jual itu 10 buting berapa sudah? 1.500.000 ya kalo lah. Sisa tiga. Tiga kali 100 berapa tuh? 319, bujung anu, bujung tujuh buting tapih. Dua buting ulun bariakan lawan mintuha ulun abah. Sisanya ulun makai lima tadi. Nah, itu kada apa-apa jua ya, mun payu nang kaya itu nah. Nah, ini sama nih, sama kaya kita nukar di Shopee. Mohon maaf jar, ini acak lah, kada kawa bapilih motifnya jar. Nah, itu sama tuh. Tapi sekarang ya menjamur pang nang kaya itu. Cuma di sini ya Nah, kemudian setelah mulamasah ada jual beli munabazah. Jual beli munabazah ini adalah jual beli di mana akad dianggap sah dengan pembeli melempar barang kepada penjual atau sebaliknya penjual melempar barang kepada pembeli tanpa melihat atau meneliti barangnya. Ini model kaya apa yo lah? Ini model kaya ini, kita ada satu ruangan, kemudian di satu ruangan tu pian handakkah menukar barang nang murah jar. Ini barangnya branded tapi murah. Nah, jadi contohnya ini penjual melempar barang kepada pembeli dan seketika itu jua jual beli dianggap terjadi, dianggap sah tanpa proses tawar-menawar atau pemeriksaan barang. Munabazah ini contohnya kaya ini. Di dalam satu ruangan ini ditulisannya di muka menjual barang-barang branded. Lalu kita handak masuk ke situ, pian handak umpat kah? Pian handak berapa buting nukar? Inya sebuting barang harganya 200 ribu, pian berapa buting nukar? Aku handak nukar tujuh, bayar dulu 1.400.000 di muka. Bayar lawan kasirnya di muka, masuk. Jadi ketika misalnya terjadi napa jual beli, nang penjual ini betimbai aja lagi nah disambutnya, nah apa nang dapat itu pang sudah ampunnya. Dan pembayaran nang di luar tu ya sudah bayarannya. Nah, ini jual beli nang diharamkan jua. Jadi inya kada sawat lagi meriksa. Ah, ini palsu jar, bah didustainya aku, nang kaya apa nih? Ya sudah, kada kawa lagi ai. Kada kawa diapa-apai, sudah kaya itu peraturannya sudah. Nah, ini kada sah jua. Nah, jadi sama seperti mulamasah tadi, transaksi ini tidak sah karena tidak ada informasi yang cukup mengenai barang yang diperjualbelikan. Padahakannya barang branded aja, Gucci kah atau apalagi Louis Vuitton kah, sakalinya palsu, padahakannya asli misalnya. Nah, ada namanya jual beli hasaf berikutnya. Nah, ini jual beli di mana akad dianggap sah dengan pembeli melempar batu kecil ke arah barang yang akan dibeli. Barang yang terkena kerikil itulah otomatis terbeli. Ini sama kaya nang pasar malam rajin ada kalo melempar tuh, anu, berapa bayar? 10.000. Nah, pian bayar 10.000, nah ini anunya, alat pelemparnya. Bilanya pian nang mana kana, sekali melempar itu pang sudah nang anu ampun pian. Nah, ini namanya jual beli hasaf. Jadi misalnya ada teh kotak, ada teh pucuk harum biasanya ya kalo lah, ada nang apa lagi tuh, ada mie goreng, mie goreng betumpuk lima buting, bayarnya 10.000, teh kotak betumpuk lima buting, apalagi segala macam, lalu disuruh, nah ini pian dapat tiga buting anu leman, tiga buting anu lemparan jar. Pian lempar misalnya di situ, atau misalnya nih maanu napa ngarannya, nang baanu tuh kelereng, dilapas kelereng, di jalan-jalannya, sakalinya sampai ke mana, zonk jar. Nah, ini kada dapat ngarannya, rugi 10.000. Lagi, lagi, lagi. Ini judi ngarannya nih, ya Allah, ketidakjelasan nih. Nah, transaksi ini, nah, ini contohnya di sini, di pasar seseorang melempar kerikil ke tumpukan barang. Barang yang terkena kerikil itulah yang sudah terbeli. Atau misalnya masuk jua, Clio ini ditumpuknya lima. Ada teh pucuk harum, lalu kerikil jalannya, sakalinya jalan ke Clio lima buting ini, lima buting ini 2.500 saja, rugi berapa? 7.500 ruginya. Ini haram, kada boleh dilakukan. Nah, transaksi ini tidak sah karena ada unsur ketidakpastian dan perjudian dalam penentuan barang yang akan dibeli. Ini banyak nih, sama kaya jual beli napa tuh? Anu, napa nang boneka nang anu tuh nah, ya kalo lah nang anu bonekaan nih, alhamdulillah kadada lagi urang nang bebonekaan tuh ya kalo lah. Ada ulamanya nang bepender, alhamdulillah di beberapa warung dahulu di daerah Batiwa dahulu tuh bilang saban warungan ada tarus ngitu. Wahini alhamdulillah sunyi sudah. Di sini dahulu rancak jua melihat, nah ini sunyi sudah, kadada lagi, kalau kada tapi ada lagi lah. Nah, berikutnya Ada namanya larangan jual bai'u bai'ataini fi bai'atin. Jual beli dalam satu jual beli. Ada dua jual beli dalam satu jual beli. Nah, ini jar sidin adalah jual beli yang melibatkan dua opsi harga atau dua transaksi yang saling bergantung dalam satu akad sehingga menimbulkan ketidakjelasan. Ini satu contoh. Ujar si penjual, aku jual nah lah, ini nah, HP ini kujual lawan ikam sajuta kontan, tangah 2 juta kredit. Nah, ambil. Ya, aku tukar. Jelas lah. Apa nang dimaksud nih? Ujarnya, aku jual HP ini kontan sajuta lawan ikam. Bilanya kontan sajuta, bilanya kredit tangah 2 juta. Nah, ambil. Ya, aku tukar. Bawanya bulik. Jual beli napa nih? Bayarinya sajuta. Nah, duitnya sajuta. Ya kalo lah, jarnya ini barang HP aku jual lawan ikam sajuta kontan atau tangah 2 juta kredit. Ya, jarnya aku ambil. Nah, duitnya sajuta. Nah, ini kada sah jual belinya. Kenapa? Karena ketidakpastian akadnya itu nang mana dipilihnya. Walaupun inya tetap bayar sajuta kontan tadi, itu tetap belum ada lagi ketidakpastian inya memilih. Ya kanya misalnya jadinya aja aku kontan aja nah, nah duitnya sajuta. Nah, ini sah. Tapi kalau nah duitnya 800 atau misalnya 800, 800 ini kontan kah? Anu, kredit. Nah, kalau dibayarinya sajuta tuh iya bener kontan ya kalo lah. Kalau dibayarinya 800 tuh iya bener kredit. Kenapa? Karena kada sampai sajuta. Nah, bilanya tidak ada kejelasan inya bepender memilih yang mana, itu kada sah jual belinya. Makanya jar sidin, transaksi ini tidak sah jika pada saat akad tidak ditentukan dengan jelas opsi mana yang dipilih. Meskipun tadi orang tadi sudah bayar, ya aku ambil sajuta, atau nah duitnya, atau aku ambil nah duitnya 800. Meskipun 800 ini ada indikasi kredit, sajuta ini ada indikasi kontan, tapi kadada kejelasan kata-kata kontan atau kredit itu, nah, itu nang membuat jual beli ini tidak sah. Ya kanya misalnya, nah aja aku ambil kontan, nah duitnya sajuta, nah ini aman sudah, aman sudah. Nah, kemudian berikutnya, mana tadi nih? Nah, transaksi ini jar sidin tidak sah jika pada saat akad tidak ada jelas ketentuan opsi mana yang dipilih. Nah, ketidakjelasan mengenai harga akhir saat akad itu nah dapat merugikan salah satu pihak. Jadi kayak ini, ketika misalnya kalau lah aku jual HP ini sajuta kontan, tangah 2 juta kredit. Ya, aku ambil. Nah, duitnya sajuta. Di kemudian hari tiba-tiba si penjual ini menagih, "Eh, bayar lagi ikam tangah 2 juta, bahutang lawan aku." Ah, ujar si nang nukar HP ini, "Maka sudah kubayari lawan ikam sajuta semalam." Bujur aja ikam bayar sajuta, tapi ikam kadada memadahkan opsi di antara dua ngitu, apakah kontan atau kredit. Jadi kuanggap itu kredit jarnya. Nah, ini nang akan merugikan salah satu pihak. Lalu ketika dibawa ke pengadilan, siapa nang kalah? Si pembeli nang kalah. Kenapa? Karena salah inya kada memilih salah satu daripada dua opsi di awal tadi. Nah, ini. Nah, jika salah satu opsi dipilih dan disepakati di awal, maka sah ujarnya. Jadi, aku jual nih lah, bilanya ikam kredit tangah 2 juta, bilanya ikam kontan sajuta aja. Ujarnya, ujar pembeli, "Aku pilih kontan aja gin lah sajuta, nah duitnya." Nah, sudah, itu sah. Itu sah. Nah, contoh yang kedua jar sidin, penjual mengatakan, ini transaksi nang saling ada ketergantungan lah. Contoh nang kedua, aku jual bajuku ini misalnya 100.000 lawan ikam, tapi dengan syarat ikam harus menjual HP ikam tu sajuta lawan aku. Ikam kan handak banar nih lawan jam aku nih. Jam aku nih misalnya langka ujarnya nih. Hiih. Berapa gerang ikam nak menjual? Murah aja, 200.000 aja. Oh iya kah? Aku hakun ai menjual jam ngini lawan ikam, tapi dengan syarat HP ikam tu jual lawan aku sejuta. Nah, model kaya ada besyarat-syaratan kaya itu, nah, ini jar sidin tidak sah. Kenapa? Karena ada ketidakpastian dan ada keterpaksaan. Ada urang jual beli itu kada ada keterpaksaan, bila handak menukari, nukari, bila handak menjual, jual aja, kada usah nang besyarat-syarat. Aku hakun ai menjual ampunku ni nah. Tapi jual jua ampun ikam lawan aku. Nah, ini kaya model kaya tukar tambah ya kalo lah. Tukar tambah kaya itu nah. Jadi misalnya kaya ini, anu, misalnya kaya inilah, pian handak menjual Avanza pian kah ngitu jar. Iih, handak menjual jar. Nah, anu, ulun tukari aja nah, misalnya 90 juta jar. Hakun ai aku menjual lawan ikam, tapi anu, mobil ikam tu jual lawan aku 120. Karena ini misalnya Xpander, mobil Xpander ikam tu jual lawan aku 120, hakun ai menjual yang ini 90 jar. Jadi aku nambah sedikit aja kena. Kada, ulun handak nukari aja, kada handak, ini kada jadi aku jual. Nah, itu kada mau kaya itu. Ya kalo lah, kada mau. Nah, kemudian berikutnya, nah, habis dah. Kemudian yasihhu bai'un. Jadi di sini model kaya ada persyaratan, tapi persyaratannya tu memaksa. Nah, kemudian jar sidin yasihhu bai'un wa syartun fi suwarin wa hiya syartul ajali fis samani bi syarti an yakunal ajalu ma'luman. Kemudian jual beli yang menggunakan syarat itu bisa sah dengan beberapa syarat yang harus dipenuhi. Nah, jadi di sini yang pertama dulu syarat jangka waktu dalam pembayaran, asal jangka waktunya jelas. Contoh misalnya saya jual mobil ini kepadamu 50 juta dan kamu akan membayarnya 3 bulan lagi. Nah, ini jelas. Lain tadi nang saya jual mobil ini kepadamu 100 juta, kena bayarnya lah bilanya nih anakku nih sudah kawin dan inya bisi anak, hanyar bayar ikam. Ini anaknya aja belum kawin, kaya kapan bisi anak? Lalu misalnya 50 juta tu tergantung lawas banar. Kalau misalnya jarnya 3 bulan lah bayar kena, nah, itu kada apa-apa. Kenapa? Karena jar sidin di sini menetapkan tempo pembayaran tu jelas dan disepakati, tidak merusak dengan akad. Karena ini bagian dari fleksibel, apa, fleksibel, transaksi yang fleksibel yang saling menguntungkan. Misalnya kaya ini, anu, jar, ulun handak anu nah nukari, ulun handak banar nukari mobil pian ni nah, berapa harganya? 120 jar. Biasanya aja mun pedagang tuh kaya ini, anu, ulun handak nukari mobil pian ni 120, 105 aja mau kah? Kada kawa. Paling kawa banar ulun 115 jarnya nih. Aku bisi duit 105 aja. Nah, itu biasanya jadi penjual nih, ah, kada apa-apa. Sisanya tuh kena santai aja kita jar. Nah, itu biasanya kaya itu. Munnya misalnya sisanya santai aja, sambil belarut sisanya jar. Nah, ini bisa kada sah karena kada ada kejelasan, kejelasan apa? Kada ada kejelasan temponya tadi. Sambil belarut gin kita anu jar, anu, pian ayo bayar ha 105 dulu. Padahalnya sudah untung dibayari 105 tuh, inya nukar 100 saja, menjual 115, ya kalo lah. Nah, 105 tuh sudah untung inya 5 juta. Lalu apa jarnya? 10 jutanya tuh santai aja lah, jar, kada apa-apa. Santai kita sambil belarut aja. Nah, ini kada boleh. Harusnya misalnya 105, sisanya 10 juta tuh kira-kira pian kapan kawa membayari? Menurut pian kawa tuh, aku kawa membayari 4 bulan jar. Nah, ya sudah, kada apa-apa, bayar ya 105 dulu, pakai ha pian anunya nah, BPKB-nya jar. Nah, ini apa nih? Sah aja. Kenapa? Karena ada kejelasan, anu, pembayaran hutang sisanya itu ada kejelasan, kada apa-apa. Atau jar sidin, syaratnya itu memberikan jaminan atau ada penjamin untuk pembayaran, misalnya kaya ini. Nah, saya jual rumah ini kepadamu dan sebagai jaminan pembayaran tunda kamu menyerahkan sertifikat tanahmu sebagai gadai. Ini kada apa-apa. Misalnya kaya ini, anu, Kita handak nukar mobil, lalu mobil tadi harganya 115 juta. Kita kawa bayar 90 juta aja. Aku bisi duit 90 jutaannya aja nah. Sisanya nang 25 juta kawa dulu nang sekarang. Eh, kada apa-apa jarnya. Pian bawa aja mobilnya, bawa aja STNK-nya, BPKB-nya wadah ulun. Nah, itu boleh kaya itu. BPKB-nya lah ulun tahan dulu sampai pian lunas tuh boleh. Atau misalnya kaya ini, ini nang rancak lah terjadi pembeliannya kaya ini, napa? Anu, nukar mobil, bayar kontan, ada aja duitnya kontan 100 juta. Tapi BPKB-nya ada di pembiayaan lagi jar. Nah, lalu napa 70 juta dulu bayar, 30 jutanya kena pas BPKB datang. Nah, itu boleh jua kaya itu, persyaratan nang kaya itu boleh, kada apa-apa. Kenapa? Karena di sini ada saling menguntungkan dan mengamankan kaya itu nah. Atau misalnya pakai orang. Ujarnya misalnya kaya ini. Di sini ada, kita biasanya menukar mobil itu ada membawa kawan. Lalu kawan ini orang nang terpercaya. Jadi ujarnya nih, anu, berapa harga mobil nih? 100 juta. Ulun ada bisi 80 juta aja nah. Jadi ujar nang kawan nang membawa ini karena terpercaya aja, bayari haja dulu pian 80 juta. Jadi ujar nang tukang jual nih, tukang jual nih kawan akrab bujur lawan nang menjamin nih. Terima ha, anu, julung ha BPKB-nya lawan STNK-nya lawan sidin, dan nang menjamin bila sidin kada bayar jar. Nah, mun ada nang menjamin nih misalnya, itu kada apa-apa. Macam kita behutang jua ya kalo lah. Wahini mehutangi urang itu jangan sembarang mehutangi urang, mun duitnya banyak di atas 2 juta, 3 juta, apalagi sampai 10 juta. Itu napa? Nang pertama dulu minta jaminan. Jaminan napa? Kendaraan dulu sini nang harganya misalnya di atas daripada 10 juta, PCX misalnya. Nah, aku hakun ai mahutangi ikam 10 juta, tapi PCX ikam di sini dulu apa, disandaakan aja kita tuh, digadaiakan. Karena kalau kada kawa bayar kan PCX-nya mana jadi jual. Munnya kada kawa bayar. Munnya inya kawa bayar kan alhamdulillah PCX dibulikakan. Atau ada nang menjamin. Aku hakun ai mahutangi ikam, tapi harus ada nang wani menjamin ikam bayar ni nah. Nang mamaksa ikam bayar kina lawan aku harus ada. Tapi zaman sekarang sampai urang nang menjamin ni kada kawa dipercaya jua, ya kalo lah. Mending barangnya aja diambil sebelum mahutangi. Kalau sertifikat rumah diambil, itu kalau nang ulun tahu lah dari beberapa video tu nang ahli sertifikat rumah, ujarnya sertifikat rumah tu kada kawa jadi jaminan hutang munnya ikam kada lewat notaris. Karena bilanya urang behutang 50 juta menjaminkan sertifikat lawan kita, 50 juta tu melayang, kita kada kawa jua menjual rumah tu. Kenapa? Karena bilanya kada izin nang sedalam sertifikat tu menjual, kada mungkin terjual. Jadi harus lewat notaris supaya kita kawa menjual rumah tu agar duit kita tebulik. Nang paling nyaman sudah napa? Jangan behutang lawan jangan mehutangi urang tu paling nyaman sudah. Behutang jangan, mehutangi urang jangan, tu nyaman tu nah, hidup tenang tu. Kenapa? Karena urang nang menagih hutang kadada, kita menagih hutang repot pulang, kadada jua lawan urang, tu paling nyaman sudah. Nah, habis. Nah, kemudian berikutnya, nah ini jar sidin syarat nang tadi kita bicarakan itu bertujuan untuk mengamankan hak penjual. Jadi diperbolehkan. Nah, ini masalah budak kita lewati aja lah. Nah, kemudian berikutnya syarat yang sesuai dengan tuntutan akad seperti pengembalian barang karena cacat ini diperbolehkan. Jadi misalnya kita menukar HP, nah lah janji, tapi ini biasanya menukar HP nang nyaman di ponsel. Kalau nya nang di pinggir jalan tuh, COD di pinggir jalan nih, anu, ini bagus aja HP-nya lah, oh bagus aja jar, lancar aja, coba pian aja, coba, coba nih. Sudah dicoba pada selancar. Sakalinya pas dibawa ke rumah, Bluetooth-nya kada mau, Wi-Fi-nya kada mau, dipasangi kartu malah kada berjaringan nih. Nah, ini kan ada cacat. Bilanya ada cacat nih harus dibulikakan. Sakalinya mbahnya dihubungi urangnya tadi diblokirnya nomornya, sudah nomor kita. Nah, ini ya tadi jual beli nang Dilarang. Jadi kalau misalnya kaya ini, nah lah, munnya ada cacat kaya apa nih ulun bulikakan kada pina, mun ada cacat bulikakan ha 3 kali 24 jam jarnya. Bila lewat pada 3 kali 24 jam ulun kada melayani lagi. Nah, sakalinya dasar aman lah, kada apa-apa. Atau misalnya setelah 3 hari tadi ada cacat, nah itu berarti bukan kesalahan si penjual, tapi napa? Itu pasti ada keteledoran si, wahini keteledoran si pembeli sudah. Wahini jarang ada nang wani memberi garansi sampai 3 hari 24 jam. Barang-barang second nang kaya ini jarang. Jadi barang-barang second kaya ini paling digaransiakannya sekali 24 jam aja sudah. Mbah itu lepas tangan sudahnya. Dasar wahini manusianya bisa membunguli jua ya kalo lah, nang kada cacat dipadahakannya nang, padahal inya gara-gara inya cacat lalu dipadahakannya nah anu kada mau pak, nah, bisa tuh. Nah, habis. Kemudian berikutnya, jual beli dengan syarat pembebasan dari cacat tadi. Nah, ini contohnya, jika penjual menjual barang dengan syarat pembebasan dari cacat, maka jual belinya tetap sah. Jadi penjual dibebaskan dari tanggung jawab atas setiap cacat yang tersembunyi, misalnya dari hewan atau dari barang HP. Ujar si penjual, ini sudah ulun periksa dah, sudah ulun pakai semingguan dah HP-nya, dan sudah ulun periksa sudah, ini kada bakal ada cacat, pokoknya no minus barangnya. Nah, jadi ulun menjual lawan pian ni lah, ulun bebas dari kecacatan. Apabilanya keluar daripada toko ulun ni ada cacat, maka kada tanggung jawab ulun lagi. Boleh lah kaya itu? Boleh. Boleh kaya itu. Kenapa? Untuk menyelamatkan pihak penjual. Nah, ini sidin mencontohkan, misalnya jar sidin penjual menjual seekor sapi. Lalu sapi ini ujarnya saya jual dengan syarat saya bebas dari kecacatan. Nah, dasar memang sapi itu dilihat dari luar memang kada ada cacat. Maka bilanya dilihat dari luar tidak ada cacat sama sekali, maka ketika dibawa oleh si pembeli ternyata sapinya penggaringan. Padahal dilihat dari di awal nukar, setelah 2 hari misalnya, sekalinya sapinya garing. Nah, ini penjual bebas dari kecacatan. Kenapa? Karena secara zahirnya sapi itu kada ada cacat di awal. Ini secara zahirnya HP ini kada cacat. Rahatan dijual apa segala macam. Sudah 2 hari dipakainya, ternyata misalnya mati sorangan. 2 hari dipakai mati sorangan, ini masih tanggung jawab pembeli lah, penjual lah? Kada lagi. Kenapa? Karena bisa aja mati itu inya main game pol. Kan game itu panas tuh. Bilanya panas, CPU tuh bisa panas dan akan maulah napa? Matot. Nah, itu gara-gara, bukan gara-gara penjual, tapi gara-gara pembeli nang main game, apalagi dipaksanya misalnya rata kanan, nah, 70 FPS apa segala macamnya, kalau nah, itu bisa membuat napa, HP-nya panas, nge-lag, kemudian mati total, bisa tuh. Nah, ini bukan kesalahan siapa? Bukan kesalahan si penjual. Nah, kemudian berikutnya jual beli uang muka atau panjar. Nah, ini tidak sah. Tidak sah jar sidin. Uang panjar. Nah, jual beli urbun ini jar sidin tidak sah jika pembeli membeli barang dengan uang muka atau uang panjar dengan syarat bahwa jika ia menyetujui barang tersebut, uang muka tu jadi bagian dari harga. Bilanya inya kada setuju, uang muka tadi jadi milik penjual secara cuma-cuma. Misalnya macam motor ulun tu nah, ulun ada bisi duit ni 10 juta pang, jar. Cuman anu, jangan pian, tolonglah jangan pian jual ke lain dulu motor pian ini. Kenapa? Karena ulun handak banar manukari motor pian nih. Cuma ulun bisi duit sejutaannya aja. Sejuta aja bisi duit. Anu, apa, 10 juta, sedangkan harga motornya misalnya 100 juta. Nah, 90 jutanya itu kena bulan depan ulun bisa ada kena tuh cair duit anu sudah, duit pensiun apa segala macam nih. Sudah ai. Nah, ulun bayari dulu lawan pian lah sejuta uang panjar supaya pian jangan menjual ke lain. Nah, bolehlah kaya ini? Ini kada boleh. Kenapa kada boleh? Karena pertama dulu ini akan menyiksa si penjual. Kenapa jadi menyiksa si penjual? Tiba-tiba ada nang menawar 100 juta di depan mata sudah. Nah, duitnya 100 juta, nah ulun tajanji lawan nang ini, sudah tapanjari orangnya. Ini jelas-jelas handak membayari sudah. Bila kada ulun mencari motor ke lain aja nah. Jadinya nih, kita perlu duit cepat jua. Nang ini memanjar ya kalo lah sudah sejuta nih. Ini kada pasti lagi, kada pasti lagi nih. Cuma jarnya tunggu sebulan kena ada ja gaji ulun 90 juta sisanya. Ini kada hakun nang mana pian nih, hakun nang pasti kah nang kada pasti kah? Hakun nang pasti, makanya bapanjar-panjar ini kayak tolak aja langsung. Mohon maaf nah, ulun kada kawa menerima duit pian nang ini. Nah, pian bawa aja dulu duit pian. Amunnya mobil ulun ini memang rejaki pian belum payu, maka ampun pian. Amunnya misalnya mobilnya sudah payu, berilah anak. Itu cara bapanjarnya. Kada boleh ada bapanjar-panjar. Kenapa? Karena kalau bapanjar ini menyiksa si penjual. Sekalinya tiba-tiba inya kada jadi. Duit sejuta ini napa nih? Ya kalo kita uyuh pulang menjual walaupun misalnya beujung sejuta dari orang nang ini nih, ya kalo lah di apa, dijulungnya secara cuma-cuma lawan kita duit kita, lalu jadinya nih, mohon maaf jar ulun kada jadi nukari motor pian, jadi kayapa ulun nah, anu jakah jel anu nih, ulun kada jadi nukari motor pian nah, aja ha, sejuta tu gasan pian sudah. Nah, ini sejuta ini kada halal sebenarnya. Kenapa? Karena keterpaksaan orang menjulung duit tadi. Karena supan tadi, ternyata kada cair jar. Ditipu orang. Nah, lalu napa? Sedangkan kita tadi menelepon nang nawar 100 juta tadi sudah asa napa? Asa supan sudah ya kalo lah. Menjual baasa uyuh pulang kaytu nah mencari pelanggan. Jadi jual beli ini jar sidin menyiksa si penjual dan merugikan si pembeli, bisa jua kaytu. Makanya jar sidin di sini ada contohnya, pembeli membayar uang muka 50.000 untuk menukar TV. Nah, jadi jar sidin bilanya inya tuh jadi membeli TV tadi, maka 50.000 tuh jadi bagian harganya. Harga TV-nya misalnya 750, tinggal 700 saja lagi inya bayar. Nah, tapi bilanya inya kada jadi menukar, 50.000 tuh hangus gasan penjual. Nah, ini kada boleh jar sidin. Nah, kenapa? Transaksi ini tidak sah karena ada mengandung unsur kerugian bagi pembeli jika inya kada jadi membeli. 50.000 melayang atau sejuta tadi melayang. Nah, dan keuntungan yang tidak adil bagi penjual. Kenapa? Karena penjual ternyata ada nang menukar, handak menukari kada jadi, kada hakun dijualnya gara-gara tatahan tadi duit sejuta tadi. Maka pulang kita ni lah orang Banjar, orang nang kada pemurunan. Ya kalo lah, mun sudah terjanji tu asa kada purun membatalakan kaytu nah. Itu kita. Makanya ujar bubuhan nang pebisnis batu bara tu kan, ikam mun pemurunan kada kawa jadi napa, kada kawa sukses. Jadi kita harus keras. Serobot tanah orang, nah, serobotnya ya kalo tanah itu munnya napa, munnya kita kada pemurunan ya kalo lah, munnya kita nih anu berpegang lawan agama bujur, fanatik lawan agama, kita handak menambang ke sini, banyak handak menambang. Kenapa yo jar? Kenapa situ orangnya kada mau menjual jar? Eh, biar aja sudah aja, kita cari tanah nang lain aja pulang. Itu kada mau sukses pian, kada mau sukses. Kada mau sugih, kada mau jadi tambang. Nah, tapi napa? Tapi mun buhan tambang tuh kada mau menjual, kan serobot sudah, napa lagi itu jar. Ya Allah, jangan tahu. Nah, ini bubuhan tambang. Nah, itu mau sukses, tapi suksesnya di dunia aja, kada di akhirat. Di akhirat dapat, jelas dapat azab. Kenapa? Karena melanggar syariat Allah. Ya, nang tadi ujar apa? Ujar Rasulullah kan, orang yang pintar itu orang yang mengejar negeri akhirat. Ini kita ini sudah banyak mana bubuhan ateis, bubuhan liberal nang sudah mengalihkan pandangan kita. Ah ya, kada apa-apa jar kita hidup di dunia miskin, nang penting di akhirat nanti kita masuk surga. Nah, lalu kata-kata kayak ini diremehkannya, disambat, ya sudah, orang Islam akan menjadi primitif, akan menjadi miskin selama-lamanya. Harusnya orang Islam harus kaya selama-lamanya, harus kaya jar. Nah, ini kan kata-kata kayak ini nih kata-kata nang mahawayakan sudah lawan negeri akhirat. Padahal mun urang pintar adalah kaya ini. Nah, coba ulun contohakan. Pian dibari kenikmatan, kenikmatan nang pian nikmati tu sedikit, imbah itu kada abadi, sirna. Dengan kenikmatan nang banyak, abadi selama-lamanya, pian milih nang mana? Ayo. Milih, mun ada urang nang memilih kenikmatan nang sedikit dan bisa sirna, ini urangnya bungul tambuk, jelas sudah. Jelas bungul tambuk sudah. Ada urang memilih napa? Kenikmatan nang satumat, sirna pulang, yaitu dunia. Hakun memilih ngini, ini urangnya pasti bungul. Urang nang pintar tu pasti memilih kenikmatan nang dibari banyak dan awet. Pian hakun dibari sedikit tapi kada awet, hakun dibari banyak dan awet selama-lamanya kada hilang, hakun nang mana pilih? Ya jelas kita hakun memilih nang awet, nang selama-lamanya. Nah, kemudian berikutnya jual beli memisahkan budak perempuan dan anaknya. Nah, ini jar sidin, jika budak perempuan dipisahkan dari anaknya dan anak itu belum mencapai umur balig, umur nang bisa membedakan baik dan buruk, misalnya 7 tahun. Nah, itu jar sidin jual belinya kada sah. Ini kalau zaman dulu ada namanya jual beli budak. Jual beli budak ini itu ada aturan khusus. Kalau misalnya budaknya ini bisi anak, nya kan budak itu bisa aja kawin lawan sesama budak. Nah, kemudian melahirkan budak. Nah, budak ini bisi anak misalnya umur setahun, 2 tahun, 3 tahun, yang mana inya kada kawa dipisahakan lawan mamanya. Tahu aja kalo pian bilanya anak nang halus tu kada kawa bapisah lawan mama, bangun guring sudah, "Ma," jar. Cari mama tu pang, ya kalo lah. Padahal mamanya ada aja, ya tu dicariinya jua, ya kalo lah. Nah, ini nang kaya apa nih? Lalu tiba-tiba mamanya nih ada nang kepingin handak manukari budaknya ini, misalnya nang napa ngarannya nih, nang manukari budak ni urang Kotabaru, budaknya ada di Banjarmasin sini, urang Kotabaru nang manukari, nang kaya apa nih? Jauh terpisah, sedangkan anak halus masih ada. Nah, ini ujar Rasulullah, kada boleh kita menjual budak memisahkan mamanya dari anaknya. Ini haram dan tidak sah. Kenapa? Karena akan membuat anaknya ini frustasi dan sebagainya. Makanya ada hadis Nabi, barang siapa jar yang memisahkan antara ibu dan anaknya, maka akan Allah Ta'ala pisahkan jua nanti dia dengan kakasihnya di hari kiamat. Bahkan di dalam cerita kisah Nabi Yakub pun itu diceritakan sidin ini menyembelih kambing kah atau sapi betina kah di hadapan anaknya. Kemudian sempat anaknya itu meneteskan air mata karena dipisahkan dia dengan ibunya. Akhirnya disebabkan oleh itu, tapi ini ceritanya cerita dhaif pang lah, cerita model kayak cerita-ceritaan kayak itu. Akhirnya apa? Akhirnya Nabi Yakub ini dipisahkan dari anak sidin nang kesayangannya itu Nabi Yusuf. Gara-gara itu aja. Nah, itu binatang tuh, apalagi ini manusia, jelas napa? Jelas-jelas nang punya perasaan, punya akal. Binatang nang kada ada bisi akal aja itu merasa inya dipisahkan, apalagi nang punya akal. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ada pertanyaan lah? Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kalau budak itu biasanya tawanan perang, ya, jadi kita berperang misalnya, telah Banjarbaru berperang dengan Martapura misalnya. Nah, kemudian Martapura ternyata kalah, lalu di situ ada perempuan, ada anak-anak. Ini kan kada boleh dibunuh nih. Perempuan dan anak-anak kada boleh dibunuh. Kemudian pulang orang dewasa yang sudah menyerah, saya menyerah tidak akan melawan, kada boleh dibunuh. Nah, mereka semua ini jadi budak. Itu sudah peraturan mulai zaman dulu, yang kalah perang itu akan menjadi menjadi budak bagi yang menang perang. Ketika itu perempuannya ini jadi budak, anak-anaknya jadi budak, kemudian nih siapa, anu, orang-orang yang menyerah dijadikan budak sehingga diperjualbelikan. Maka harga budak tu larang, pian. Seikung budak ngitu harganya, jar, sama dengan 100 ikung onta, seikung budak. Seikung unta aja harganya 40 juta, kali 100 bisa 4 miliaran seikung budak aja. Kalau zaman dulu kan orang jual beli budak tuh pakai dinar dirham. Ada nang budak tuh harganya sekitar berapa yo lah? Sekitar 1000 dinar ada. 1000 dinar itu, nya kan 1 dinar tuh sama lawan amas dijual di wadah kita nih 4 gram. 4 gram, 4 gram kali 1000 berapa? 4000 gram, 4 kilo amas ya, ya berapa tuh? 4 miliar jua ya duit ini. Nah, 4 kilo amas 4,7 miliar. Mun sejuta 700 amas nih, 4,7 miliar. Nah, itu perdagangan budak. Perorangan, bukan negara. Jadi kalau zaman dulu itu setelah perang itu berbagi. Nah, kamu dapat jatah ini, kamu dapat jatah ini, kamu dapat jatah ini, budak nih. Kamu dapat jatah ini, orang dewasa yang menyerah, ini jatah si anu, ini jatah si anu. Bahkan kan pada saat Rasulullah memerangi Khaybar itu dari bangsa Yahudi, entah Bani Qainuqa kalau kada salah lah. Itu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memenangkan perang, itu kan banyak tawanan dari para wanita-wanita dan anak-anak. Kemudian di sana ada seorang wanita yang bernama Sofiyah, Sayyidah Sofiyah. Ini kan yang akan menjadi istri Rasulullah. Sayyidah Sofiyah ini dikenal dengan kecantikan yang luar biasa, sehingga dikenal di kalangan Yahudi, Sayyidah Sofiyah ini adalah perempuan tercantik pada masa itu di kalangan Yahudi. Tidak ada satupun yang bisa mengalahkan kecantikan Sofiyah ini. Itu saking cantiknya. Kemudian Sofiyah ini menjadi bagian dari Dihyatul Kalbi. Dihyatul Kalbi ini kan sahabat tertampan jua nih, kan cocok aja nih ya kalau lah Sayyidah Sofiyah cantik, Dihyatul Kalbi ini sahabat tertampan. Sehingga jar diceritakan Dihyatul Kalbi ini ketika masuk ke kota Madinah itu semuaan perempuan-perempuan yang hamil tuh beranak berataan daripada ketampanannya Dihyatul Kalbi ini, daripada mereka itu kepingin banar menjadi istrinya Dihyatul Kalbi. Nah, lalu ada sahabat model kayak nang kada terima tadi. Nah, jadi ujarnya nih, "Ya Rasulullah, ya ada apa?" "Itu ada namanya Sofiyah, orangnya cantik banar itu ya Rasulullah, anu kada pantas gasan Dihyatul Kalbi, gasan pian nang cocok." "Mana orangnya?" jar Rasulullah. Dilihat, wah, dasar cantik. "Ya sudah," jar Rasulullah, "aku ambil jadi bini sudah ngini." Nah, lalu apa? Lalu jar Rasulullah, anu, sebagai maharnya kemerdekaan. Jadi Sofiyah ini dimerdekakan oleh Rasulullah, lalu maharnya ya tadi memerdekakan, lalu dikawini oleh Rasulullah. Pas sudah Rasulullah mengawini Sofiyah ini, Siti Hafsah anak Sayyidina Umar cemburu luar biasa. Bahkan Siti Aisyah pun cemburu. Wah, jadi jar Siti Aisyah lawan Siti Hafsah, kalah kita nih. Kecantikan kita kalah sakalinya lawan Yahudi ini nih. Nah, makanya ujar Guru Salman Jalil kan, kalau buhan Yahudi itu aja sidin dari segi body, kecantikan, wah, tuh luar biasa jar tuh. Buhan apa, bubuhan Yahudi ini luar biasa pian kecantikannya tuh. Dari segi body apa segala macam memang dasar ras nang luar biasa lah ya kalau lah. Ya kanya ada di wadah kita nih Yahudi, anu binian Yahudi, bah, itu luar biasa tuh. Coba pian nang di mana, di Tel Aviv nang kena bom ngini nah, tuh keluaran tuh bubuhannya ya kalau lah. Keluaran pas kena bom tuh, ya kan mengungsi ke Indonesia ini kawa jadi dijadiakan anu ya kalau lah. Ada lagi lah ya. Tapi ada syarat. Tapi kalau dalam setahun, 3 tahun tidak bisa bayar, kamu kena denda. Itu gimana, Pak? Nah, itu termasuk anu tuh ada unsur ribanya. Iya. Iya, itu kan dengan adanya syarat itu tuh ada unsur ribanya, maka itu apa ngarannya nih? Anu, kalau syarat misalnya kayak ini, 500 juta, 500 juta ya, nanti bayar, anu, bayarnya bertahap lima kali. Kalau ternyata tahun ini kamu tidak bisa bayar 100 juta, maka akan ada denda 10 juta misalnya lah. Nah, 10 juta itu jual beli bersyarat yang tidak diperbolehkan dan itu menjadi riba ngarannya. Macam misalnya pian behutang, behutang kendaraan di mana, di pembiayaan, ujar bubuhan pembiayaan, ya sudah, anu, kami siap menghutangi, tapi ujar bubuhan pembiayaan, munnya pian kada, munnya pian melewat bulan ada dendanya kena, akur aja kalo, akur aja, akur aja pian. Itu sama ai lawan pian ngarannya napa, mendukung praktek riba nang terselubung. Itu riba terselubung tuh. Karena ada denda itu nang denda di luar daripada akad. Itu ada mengambil keuntungan dari denda-denda itu. Ya paling mun handak tuh paling nyaman pian nukar nang kontan aja sudah. Oh, kada kawa aja. Ada aja. Nih Supra sidin aja 5 jutaan kontan aja ya kalo lah. Pian bisi, pian nah cobalah. Pian hal ini bisi duit 5 juta. Kawa nukar misalnya Vario nang sama ampun Pak Poniran ya kalo lah, 5 jutaan aja nang kaya itu. Dengan 5 juta ini pian jadiakan uang muka nukar PCX, tapi nukar PCX ini pian berspekulasi, kawa jua kah aku ya bulan ketiga kena bayar, duitku ini cukup 3 bulan aja kawa bayar. Nah, lalu setelah 3 bulan diambil orang, munnya pian nang ini 5 juta selama-lamanya nih kada diambil orang, hakun nang pilih nang mana pian? Hakun pilih nang selama-lamanya ngini ya kalo lah, daripada nang ini tadi. Itu dia mun diambil orang tuh ada unsur riba jua ya kalo lah. Harusnya bukan diambil, dijualakan, dioper, kemudian duit nang kita bayar itu napa dibayarakan ke kita. Ini diambil sama sekali, makanya itu kan bisnis pembiayaan itu bisnis nang ribanya luar biasa itu. Makanya jangan berhutang ke pembiayaan. Nah, alhamdulillah kawa menahani ya kalo lah, alhamdulillah kawa menahani. Mun pian jadi PNS, jadi napa, ada gaji kejelasan tiap bulan, itu mun kawa menahani misalnya, ah sabar aja aku kada bemobil kada apa-apa jua ya kalo lah. Itu hidup pian nyaman kena. Hidup pian nyaman. Akhirnya kena pian nyaman. Kenapa? Karena akhirnya pian bisi mobil jua kena. Akhirnya pian bisi rumah jua kena. Akhirnya pian nyaman. Sedangkan kekawanan pian nang sudah menggadaiakan SK ke bank, berapa diterima? 500 juta. Wah, ini nukar rumah buhannya, nukar apa lagi? CRV ya kalo lah, macam-macam nih. Tiap bulan 200 ribu aja lagi. Wah, ini habis ya kalo, nah. Ya, ada lagi lah. Ya. Memborong tanaman padi seumpama. Berapa hektar bisa mendapat 10 juta. Terus ini belum panen. Beli. 5 juta aman. Boleh nggak? Oh, itu ndak boleh. Ndak boleh. Jadi membeli misalnya tadi ulun behuma, belum behumanya belum, masih lihat tanahnya aja, tanahnya berapa borongan, kira-kira 200 borongan. 200 borongan tuh dapat misalnya 500 belek. Lalu Pak Jamhari handak menukari, nanti ya hasil 500 beleknya aku beli sebeleknya 50 ribu, maukah? Kubayar wahinian jua nah. Kubayar wahini. Betanam aja belum lagi, sudah dibayari sidin 50 ribu. Kenapa? Karena sidin napa handak mencari, amunnya misalnya ini apa, amunnya misalnya tanaman banihnya ini sudah menguning, sudah apa segala macam, itu bisa jadi harganya 100 atau 80 ribu sebelek. Jadi sebelum orang betanam sidin menukari bedahulu, bolehlah kaya itu? Kada sah tuh, kada boleh, dan praktik ini diharamkan walaupun nang betanam ni reda. Ujarnya aku, ya ulun setuju-setuju aja sudah, ulun ketuju banar kaya ini lawan pian nah. Luar biasa pian ni wani artinya. Nah, sakalinya mbahnya napa, Mbahnya anu ternyata panennya itu semuaan gabahnya tuh kosong, kan ada ja kalo nang kosong ya kalo lah. Dahulu pernah kejadian di mana, di Aluh-Aluh tuh, 5 tahun di Aluh-Aluh tuh banihnya tuh jadi tapi isinya kosong, angin isinya. Nah, siapa nang dirugikan nih? Jamhari nang dirugikan ini kami, artinya sudah betanam nah. Jadi duit nang 5 juta berapa tadi? 50 ribu per napa, per balik, munnya ulihan 500 balik berapa tuh? 225 juta misalnya ya kalo lah. Kami 25 juta tuh sudah milik kami nah, tuh pian ambil, pian nasi katam sorangan ja misalnya. Sekalinya kosong berataan nah, siapa nang dirugikan? Pak Jamhari nang rugi. Petani kada rugi. Atau misalnya ternyata hasilnya bagus dan pada saat itu harga gabah 100 ribu ke atas sebalik. Nah, siapa nang rugi? Petani pulang nang rugi. Jadi nang kaya apa? Makanya jual beli nang kaya ini walaupun ada kerelaan tetap dianggap tidak sah karena kadada kejelasan. Kadada kejelasan. Jadi lebih baik napa, tahan dulu ya kalo lah sampai bujur-bujur mangatam hanyar dijual. Nah, sampai di sini gin ya kalo lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallah wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.